Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, inda ibasa ti Proverbio 5, versikulo 15. Napudno ka kuma iti asawam, kat isulaang ti pangibukbukam iti ayat mo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Nakakaasimot ti kabsat mo, Vina. Apapaan manan ni bayaw mo, Amerto. Anya, nagpuskulan ti panagrup-rupa da di Amerto. Siguro nabartak manan anagawid. Lakit di Vina. Ay na, masyanak kiniipag Hazel. Iso amin tagtrabaho iti nagtibalay da. Ken agsapol iti kanindang agasawa. Imbagak matan ka ni Hazel, apanawa na pala ni Merto, kat makipagnaad pala dito'y balay. May mayatid niya agnaid pala dito'y balay ni ipag Hazel. Ngam tikab-kabilan ni Merto. Ala, takasaritak to na imbag tikabsat ko, tagnaad pala dito'y balay. Diyak kaya ti ugali da di Merto? Saan la amang martek, no di kat sugador pay? Imposible nga awan ti kwarta mga iduldulin mo, Hazel. Talagang awan, Merto. Naibusan ti kwarta nga iduldulin ko. Gimatangak ngamin iti masapsapol dito'y balay idi kalman. Ay, buwisit kit ditikas to'y panagbiag. Awan pa'y maigatang iti arak. Agsapol ka iti panggadam tapno adda pagbiag ta. Saan nga umdas ti tangdan ko makilablabada laeng. Sa dino nga kumati pagtrabahwak. Narigat ti sumrak iti trabaho itan. Makasapol ka iti panggadam no kayat mo. Ammo mati agkarpintero. Ngam di mo la kayat ti manggad. Hoy, Hazel. Dinak isuro noon niya ti kayat kong aramidan. Siga pa'y ti manggad para kadata. Anya? No addamat gadam, ibingayan nak, tada igatang ko iti arak. Naawatam? Irresponsable day di Amerto. Awan ti maitultulong na ken ka, ading ko. Uwan manang Vina. Rimwar manen anapan nagsugay. Ha? Agasam day ta? Awan lang arudon panggadan na. Maramid na pala ti agsugal. Naglaing agdawat iti kwarta kanyak. No makita na nga adda ig-igamak a kwarta. Alaan na mutin nga igatang iti arak. Apay ngamin nga ipalubos mo nga alaan na amin ti sapul mo. No jak mat itad ti kayat na. Apaan nak. Agkakasakit dagiti balbalikas na kanyak. Ala, agrubwat ka. Agnaed ka pala iti balay. Sige, manang Vina. Nasaysaya atan da ito yung aramidem, ngam ti kabilan na ka ni Merto. Imbag iti balay, tawan ti mga paken ka. Saan ka amaan ano? Natalgad ka, kan maaramid mo ti kayat mo. Manang. Uray marigrigat kami laang ka ni Arnel. Adamot latakanon mi. Gaputan nagagat nga agsapol iti kwarta. Nasayaat mo, no inyawid mo pailaang ni Hazel ije balayo, Vina. Wen nanang, masyanak launa yan kankwana, gaputa inaldaw abugbog kawan ni Merto asawa na. Wen nga rod anak ko, nakakasimot ti kabsat mo, malas anak ki asawa. Ay, wen nga rod nanang. Ala, si kapay lang nga rod ti makaammo ki ni Hazel. Kayat ko ti mangted iti kwarta na, ngam ammo yumat nga awan ti pagsapulak. Namnamaaklatan ti masapulan ni tatang yo ijay talon me. Wen nanang, di kay agdanag. Dakamin ka ni Arnel ti makaamo ka ni Hazel akabsat ko. Wen anak ko, nagsayaat ka, gaputa ammom at tulungan ti kabsat mo. Ar-aramidak laang ti rumbeng, nanang. Dayta talaga ti pagayatan ti Diyos. Ti tumulong iti agkasapulan akabsat. Natalgad ka diti balay, ipag Hazel. Di na kamadangran ni Merto nga asawam. Kaputabantayan da ka. Agyaman manong Arnel. Imbag ka pa'y tanagsingpet ka. Iso anagasat ni manang ko anak ni asawa kan ka. Ay ayatek ni manang mo. Agtintinulong kami adwa. Naadasan mi apag kinawatan, ornosan mi adagosen. Kuma? Kasmat kan ka tinaki asawaak, manong Arnel. Siguro, naragsakak mat ita. Gaputagin inayat kami. Hazel. Saan ka laan nagagat?
No di kat addapay lang Manong Arnel. Nagmayat ti panagis-isam mo. Kan saan ka anarigat nga asitgan. Amom nga ipatag ti asawam. Arnel, dagayam ije balayo ni Hazel. Wen, Merto. Inawis ni Vina nga agnaid pa ilang ije balay mi. Kastaya, Arnel. Sabagay, saan matkid di anas sakit ti bakrang ko? Pumanaw pa ilay ije balay mi ni Hazel. Gaputan na umakon kan kuana. Anya? Inabot na. Kaya't kung sapol iti sabaling asawaak. Dahi tayo ado ti kwarta na. Tapno maipaay na ti kayat ko. Uray saanan nga agaw awid iti balay mi ni Hazel. Awan matla ti Serbina. Gaputa makilablabada laeng. Nagbasit ti matmatgadan na. Merto, dakas day tangar aramidam. Nasken ko mga ayatem ti asawam. Anya ko mangay ti dakas na Arnel. Napukawan ti panagayat ko kan ni Hazel. Dahit ti pudno amarikriknak. Merto. Ulitak nga ibaga Arnel. Diyak kasapulanan ni Hazel iti biyag ko. Talaga abastos day ti Amerto, Manong Arnel. Awan babain na. Hazel. Iso pa yan tadaganas na amang ibaga adin akon kayan. Idin to ta siyak laeng timang manggan. Tapno laeng adda igatang mi iti kanan mi. Pasensya kan, no indanon ko dagitim bagbagana, kontrakan ka. Ay, awan ti rumbang ikidawam iti pasensya, Manong. Nasaya at ket di gaputan na amwak dagitim bagbagana. Ipag. Nukas tangarod. Mga dangak matan. Jak agawi din ija balay mi. Umyan akong dito'y balay yu kinimanang Vina. Nawaya kang agdakiwas dito'y balay, Ipag. Tikayat ko asawan, maaramid mo tikayat mo. Agyaman ako unay itipan nakaawat yu kinimanang Vina kanyak, Manong. Awanan yaman na, Ipag. Ay, wan gayam. Sa dino tinapanan ni Manang Vina. Napanidyo simbaan, amo matanti kabsat mo. Di na maliwayan ti makipasit kadag iti babasit agimong da. No kasta, kanayon gayam nga awan dito'y balayo ni Manang Vina. When Hazel, iso at tatapay laang ti makamo dito'y balay. Ay, mabit lang tamapanag agluto iti pangmalumanta. Ay, mabit lang Manong. Apay, Ipag. Kababain matano si kapelat agluto iti kanan tayo. Amok anabanok ka. Iso asya kun ti agluto, Manong Arnel. Nasayaat, no agnaad kan dito'y balay damanang mo Avina. Di kan agawid ije balayaw. Gaputa irresponsable matla ni Merto nga asawam. Wan tatang. Nakitak manan nga agin inom ije tersina. Nabarbartag. Di naman ang amaw tilubong na. Baybayan yun, tatang. Dayta ngamin ti kayat ng aramidan. Manipod nagasawa kami. Awan pa'y inaramid na anasaya at kanyak. Pasig asakit tinakam. Hazel. Naulimag kitang tibiyag ko dito'y balay dama ng Vina. Tumulong aklangan nga agtrabaho dito unag ti balay da. Wen, anak ko. Saan abalay? Tanasingpot ni bayaw mo nga Arnel. Maawatan na ti kasasaad mo. Wen, tatang. Nagsingpat ni bayaw Arnel. Amunak pa ngay sakit. Adayo ti ugali na kin ni Merto. Hazel, mapanak iji simbaan. Iso asikapay lati makaamo dito'y balay. Wen, Manang. Numabisin ka, adamakan ijay ref. Wano saan? Agluto ka laangan iti kanam. Wen, Manang. Syaklat ang timakam mo. Sige, mapana ko, naading ko. Sige, Manang. Saan amaliwayan ni Manang Vina timapan iji simbaan? Kanayon amapan agdayaw kini Apo Diyos. Hazel? Remor ka din ni Manang mo? Un Manong,
Saanin ang nagpakadakan ka? Gaputagap apura. Kasta ka di. Rumuwarak mo na naman pa nagtrabaho. Ay, mabit lang ang manong. Ape ka di, ading ko. At dain sa ganak abalunong ama pa nagtrabaho. Amangan ngamin numabisinan ka. Anya? Mabit lang ang tayo nakalaan di balunong ama pa nagtrabaho. Ay, nalpas kon analabaan dagiti murang daman ng Vina ken Bayaw Arnel. Uray daytoy lang ti maitulong ko kadakwadang agasawa. Awan pa'y mat ngamin pagsapulak ita. Nagawid mat ni Manong Arnel. Manong, nagsapa ka nagawid. Nalpas ka din ti trabaho. Uwen ading ko. Naibusan kami ngamin iti materialis iti pagtrabahwak a construction site. Iso nagawid ak pailaan nga. Kasta ka di, Manong. Uwen ading ko. Ni, nadaripuspus ka itilingat. Ay, mabiit lang ang tapunasak tilingat mo. Hazel, si kamatang tibang pumpuna si tilingat ko. Anya ko ma. Ay namanong Arnel, di mo kumaikan iti sabali akay papananter aramidak itakan ka. Ipag. Itay ka pa nga alo si Isan, Arnel. Balikid ka, balikid. Maturog ka kitin. Pasensya kan, Vina. Ala, maturog kalatan. Sa anak pa nagtuglap. Sige nga, Rod. Maturog kan tumutan Di kag puyat. Uwan, bakit? Apay akas timat ng timarikrignag. Saan ang mabalin niya gayatak kiniipag, Hazel? Nagsingpat. Kan nalailo ngamin kanyag. Lapdak diriknak. Tiawanan ba in Amerto? Nagdagaya man inyawid na babae ije balayda. Wan, lakay. Nagturad anang yawid iti babae ije balayda. Nagpuskol at talaga ti panagrup-rupa na. Nukas tamat laang ti inaramid na. Nasaysaya at nga agsinadan ang mamimpinsan kan ni Hazel nga anak ta. Wan nga rod, lakay. Nalabit ang naamwanan ni Hazel ti inaramid ni Mirto. Awanan ba inday jay a tao? Nagrigat laang ti anak ta iti denana. Awan pa'y nasayaat nga inaramid na. Hindi pa'y laang ada pa nagkad-kad ko iti panagdanada kini Hazel. Kunamlan asino anasantuan ang makisarsarita idi ni Merto. Nakasingsingpat ng rino kermut gayam ti ugali na. Ay, bakit? Nailawaan ni Hazel ang nakiasawa kini Merto. Agmerienda ka, Manong Arnel. Amok amabisin ka nagapoy ti trabaho. Hazel. Apay akas tati panangkitam kanyak, Manong Arnel. Apay ang nagsayahat ka kanyak. Pasig a kinaimbag ti pagpakitam kanyak. Gaputan na singpot kamot kanyak, Manong Arnel. Hazel. Amom ka di Apay di mo ituloy ti kayat mo nga ibaga, Manong Arnel. Apay ang nagsinaay ka itinaunag, Manong. Adda ka di parikot. Sana mabalin. Adakit din ang makariknak iti. Apay di mo ibaga kanyak ti marikrik nam ako na, Manong Arnel. Saanen, Hazel? Diyak kaya tagbasol kinimanang mo. Kang runahan kinapo Diyos. Nasken alabanak ti marikriknak. Ibag. Ure jak ibagakan katipod no. Nalabit nga momon ti marikriknak.
Kayat ka di asawan dayta. Nga gayat ka mat kanyak, Manong Arnel. Agpada tagayam iti marikrik na. Nat nagtiriknak nga gayat kan ka. Gaputa nagsingpat ka unay kanyak. Hazel. Pudno timbagak. Agayatak matankan ka, Manong Arnel. Sana mapalin. Lapdan ta tirik nata. Asawak ti kabsat mo. Jak kayat adadaulin tinapintas a relasyon me. Manong. Ipag. Pakawanin nak no nakariknak iti ayat kan ka. Kasta akmet kan ka, Manong Arnel. Naamiris ko abasol ti amin. Ngam tao aklaang amakarik na iti ayat. Ipag. Katap no mapunas tiriknakan ka. Umadayoak. Katagsapulak iti panggadak. Anya? Dayta ti amo ka pamuspusan. Tapno mayadayuta iti sulisog. Umadayoak kada kayo kinimanang Vina. Hazel, kunak man wag naad kan ijay balay damanang mo Avina. Saan ngag nanayon ngag naadak ije balayda, tatang? Nakababain mo't no papakpakanaklatan nga awantar aramida. Sa dino nga rodan, di papanam, anak ko. Mapanak agsapul iti panggadak, nanang. Umadayo ak pala dito'y lugar tayo. Tapno malipatak tinapait apadas ko. Hazel. Nagsina kamin anaming pinsan kinimerto. Awan matan ti panggap ko makisarita kan ko na. Kaano nga ro di pa nagluwas mo, anak ko? Inton bigat mat na ang tatang. Kidawak iti Diyos. Adinak baybayan iti desisyon ko. Wan, anak ko. Sa dino man ti papanam, ni Apo Diyos ti pagkararagam. Tapno mailiklik ka iti anyaman a didigira iti biyag mo. Agbalin ka anatibkar. Pinanawa kon ti pamilya. Jak imbagbaga kada tatang kananang ti makagapor. No apay-apay manawag. Jak mat kayat adadaulan ti relasyon da manang Vina kan Manong Arnel. No apay mat ngamin anat nagtirik na kinibayaw Arnel. Banag asaan arumban. Dakkel abasol da ito kini Apo Diyos. Umadayo aklangan. Tapno makalipatak. Kastamatan ang malipatak tinaramid kanyak ni Merto. Apay nga inarakop na kiti na irot. Kasla maililiwan ka kanyak Oh, apay. Di mo ka di kayat nga arakupan ka, Vina? Kayat ko ngam itaman pa'y nga aramidam kanyak ti kastoy. Ay ayatan ka unay-unay, Vina. Si kalaeng ti pangibukbukak iti ayat ko. Awanin ti sa balipay. Lakay. Napudno ti panagayat ko kan ka, Vina. Agbalinak anatibkar, gapu itaglaplapusana na panagayat ko. Jak to paatiw iti sulisog. Mas daawak man kadagit nga ibagbagam ita, Arnel. Man nakabalin ti Diyos. Kat iso tinang lawlawag iti isip kan posok. Vina. Ayatan ka iti agnanayon. Kuna tinasantuan na kasuratan, sa pulam tiragsak mo iti asawam. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Isagani Yalong Bulyiser. Iti direksyon, Virgie Paclay.
Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panagtarabay na inbag nga oras kada kayo amin.